headline that was disseminated was very misleading. Tatimbaga na ijayket, nursing is no longer a professional degree. Okay, ngem no kitaem, nursing is still a professional career in the US. Okay, ngem tilang nagbaliw ijay ket detay panagkwa iti graduate nursing students nga mangi-advance DJ study da may panggep iti panaka-beneficianar na kadetay makunkunang advanced student loans nga ipapaay idikwa ti Amerika nga no sinuman ti mga yat nga mangi-advance iti training na iti nursing asla ko i-advance na iti agbalin nga master's degree or doctor in nursing kasi kuma at the loan nga ipapaidi ko ti Amerika nga unlimited just so nga matulungan da digitoy nga graduate nurses nga mangi-pursue DJ kayat da nga career. Ti binago ta idi ko ngamin dito ka talaga idi pa lang year 1960 awan nga talaga iti nursing ijay list sila kuma iti medicine doctor of pharmacology kadya kuma awan nga talaga nursing idikwa ngem tatan old kwa deto yan ngem gapu ka deto panakakasta iti low loans kay nayat ni President Trump nga i-limit DJ panaka-access iti student loan tapnon may advance kuma digitoy graduate nursing students tayo nga i-advance da kumamit iti horizon da iti nursing service iso nga instead hindi ko nga unlimited tatan ti kaskasta ni President Trump is $20,500 per year kaan nga kas idikwan isuwat kilang kaya tasaw endeta binago lang ng Department of Education their rules and in governing student loans iso nga ngem no ti may panggep iti kasta hindi yung hindi nila binago yung status ng nursing profession hindi nila binago yon kaya lang ang very misleading nga DJ title nga haan nga included in iti nursing it's not a professional degree. Yes. It's still a professional career in the US. At kaste ko natatay ni Bombo Roger nga mostly haan nga nalinged kada tayo who are serving in United States are Filipino nurses. Filipino nurses hangan ligid deta ken President Trump anat kay kayat ti tao ijay nga agserbi kada kwada Filipino nurses. Why? Because we are well known of our compassion, our kind and dedicated service to our patient. Iso nga nusi ka ngamin timang base de get very degrading at tingamin picture ni President Trump ket no nursing it doesn't need 4 years kunana jay han nga kasapulan iti upat nga tawen just to complete the course kunana because mabalin nga iti mesa nga tao ket agbalin nga agserbi iti mesa pasyente basta lakit di at the training na nga amunat mangkita iti pasyente iso nga siguro DJ ti misconception datay tatan nga haan nga professional degree kasi ti awag DJ professional degree taket you need to undergo 4 years of training and education just to complete the course ngem iso nga nakakaskas ang para kada tayo nga Filipinos nga dati kaya temet nga italo kumamit ti estados tayo ije Amerika nga ag-broaden iti knowledge tayo iso nga syempre ti karigat ti nanginat pa nagbasa jem Amerika ket iso nga ti bottom line ti mesa nga Filipino nurse ije ket ag-loan tapnon ti kasta makabasa ngiti lang kuha na hindi kuha unlimited before makaload ka masalakit di mabayadam tono kuha ag-load ka ngem tatangket
Ti kayat ni President Trump ket $20,500 a year only ket deta nga karigat iti kanginat pag panagyan mo't Amerika ket haan nga kaya so nga anat ti choice de J Mesa nga nurse no kwan agwa iti private loans haan nga federal loanen private loans meaning to say higher interest ket no higher interest hanga kaya di nurse iso nga anati kuana haan laingen kunan haan laingen haan tela nga hang kulay tultuloy dito yan ata nariga tibiyag dito Amerika iso nga very hard dati disheartening nga talaga dati nga decision ngem the Philippine Nurses Association as well as the Philippine Nurses Association of America are making moves to revise the decision. Ngem up to now, nothing has changed. Isupay lang iti decision ni President Trump nga not included in the list. When amutay day kasi ti amo na lang, it doesn't need 4 years to complete the course kunana isu day ti mesa rason na no apay nga ibagbaga na nga haan nga professional degree. Ngem no arigem datay umet apay nga nursing pa ilang met tinapili na well in fact we are the frontliners in providing care. Haan nga makapagtrabaho awaten teman nga saan han nga kaya ti doktor nga isisuna iti care iti mesa pasyente datayo iti talaga nga indirect contact with our patient. Datay iti pinaka-importante iso nga handa nga ibagbaga nga awan serbi tayo no detala ing profession ti panakaawat mi kasi at antes dito di ko ket idinapanak Manila ket nagdidin na magkamimet a gobernador iti entire Philippines dati Philippine Nurses Association. So ako nada the title is the headline is very misleading. Well in fact the focus of President Trump is the granting of federal loans to nursing student graduates nga mga veil kadejay federal loan ngem tatan limited laing timayted nan haan nga idi ko unlimited ure manut buludem idi ko kayat na ngem tatan haanin 20,500 kanula ing tikadatawin ket that's not enough han nga umanay oo so nagmadi ket ti impact na dito ket gaputa kastameten mas basit iti agavelen iti graduate studies dan ata pagalaan da nga rod. Pagalaan da nga rod. Panag ko na ma'am, dakil iti influensya na dito iti migration pattern iti biyan ti Filipino nurses nga rod ma'am or iti mapan or kayat na iti mapan iti Estados Unidos is it mas parigat kadakwada, ma'am? Yeah, there should because no kastoy iti kayat ni President Trump, there will be reduced access kadejay education and at syempre nangina with the higher expenses to be incurred numapan ijay di agatras DJ mesa nga Filipino nurse nga mapan ijay Amerika ken mesa pay di syempre pangalaan na nga ro dete financial support na because syempre no nangingina baka asla dete kunada nga kapit sa patalim nga uren ano nangina dete interest na naket basta makapanak ijay kuna nga tamit dete mesa nga natured ipakinakem na di kagaten na dejay ngem no kasi pagarigan ta awan to red dete Filipino nurse di automatic at the shortage ti workforce tayo pangalaan nga rod tatta iti bang serbi kadigijay pasyente no awan iti nurse nga makapan kasi han kamit ka mapan ije Amerika nga detay plain caregivers han han kamit nga baling nga nurse no kwan caregiver ka lang no kwa ngem no kayat mo ti agtrabaho nga kas nurse masapol nga ade special training mo amom ti mapaspasamak ije set up mo ije setting mo ti Amerika
Kasi iti mapantatat American bobojanisket masapol ti special training to be adapted in America in the setting where you will go. Haan nga dati practice mo to ket isulaeng. Haan nga limited. But it should have a higher degree in your knowledge, a higher degree in your skills, as well as in your attitude. Isu deta nasken nga kwentayo. When ma'am, so yung kaslang yung kas pagarigan ta kasday nga ting marigatan da nga mapan hangatang para kanya tayo dito kasi ado di kita mapan isog so short tayo ti healthcare workers tayo dito Pilipinas ta ado di kita mapan abroad ngem ko lang na anak lang hangatang nga advantage met kanya tayo kasi short tayo to ang tali na edad ti gaputan narigat ti mapan idayan so iti dalatan Very good. Very good. That's para iti datayo nga dagto Pilipinas, di siyempre, ay nasaya at metakasta ti na desisyon ni President Trump. Tapnon ti kasta, di gito Pilipino nurses serbian da Pilipinos. Haan nga di gito Amerikano, puraw, nangisit kung natin kwa. Which is also an advantage for us Filipinos. Ngem, ang bumbet tinakit, the concept iti mesa nga nurse no apay nagala nga ti nurse is to seek greener pastures abroad, di ba? Kaagalak ti nursing tapnon ti kastaket matulungak to met ti pamilyak dito Pilipinas. At siyempre $1 is equivalent to 55 pesos and above. Didakkel labanag deta, bombo. Yes, bombo janis. Gempi lang kasta tayo iso nga idi ko bagbagada idi ko nga dapat iti mesa nga nurse antes nga pumanaw iti Pilipinas ket agserbipay iti at least 3 to 5 years santo mapanagserbit sa baling nga nationality kunada ngem tatata deto iting kwa ni Apo Trumpen adot naragsakan ag peso ngem adu met tinalidayan at kasano nga ro den di kasla dete ape nga the discrepancy tayo nga nurses ket datayo met iti mangpalaing ti mesa nga pasyente. Ngem arige pagsayatan te nga Filipinos apay makapagserbi tayo ti pada tayo nga Pilipino dito iti umbo nga Pilipinas ag serbi antes mapanteg agbalin nga estranghero sa bali nga country to serve other people. So nga mayat met dati nga napasamak ko nakidi. Ngem sayang ko namin kita daduma at very degrading also. Very degrading on our part. Yeah. Very degrading. Apay bagada nga professional degree. Well, imet ko namin di ko no we just misconceptualize what President Trump would like. Kasi at that time pa ni President Trump nga one big beautiful act kunanan sa when one big beautiful act kunana kayat na nga ti America ket asla kuma well when it's not kuha nga ni Apo Trump ket dakkel iti vision na iti America lalo na the American people iso nga well that is his perception, that is his decision. So nga urayan pa lang iti American Nurses Association ken Philippine Nurses Association nga agaramid da iti move resolution to revise the decision of President Trump. Ngem up to now he is very firm in his decision that it's no longer a professional degree. Ngem no arigem iti Philippine Nurses Association, it is still a professional career in the US. Kasi ang bubet mabali nga, oy Pilipino, pumanaw kadtan kasi hanga professional degree in nursing, namit may bagakas jay at dadadjayen. So at least now there is a reason behind because of the siyempre nalaing tayo nga mina Filipinos Galing tayo Filipinos nga to broaden our knowledge, we use American money, ag-loan tayo, tapnon matulungan tayo di magbagi tayo. Ket na, yes. nalaing met ni President Trump na kuha na dejay, na discover na dejay. Nga modus tayo nga dete, agkuha tayo iti
loans, federal loans. Kasi nalaklakan kami no federal loan. At private loan, nang hindi na di interest rate. Hindi na, kilahan na napanunot i-giant the shortage of health workers ga. Healthcare work. Yeah, nga mapan i-jay. Yes. Yeah, they jay. Okay, Kung ma'am. nakakaskas Okay, ma'am. ang Iti dati agundawaya na damat iti sa lutsot ti anchorman tayo ni Mong Roger Lopez. Mong Roger, ada di follow-up question mo kanya Ma'am Bernadette. Okay, maraming salamat Bombo Janice. May salsulod kay Ma'am Bernadette kasi nalawag dito explanation. Sukat na sawen, dito Philippine nurses na dito Pilipinas in good, kumbaga kahit na in favor kada tayo nga nurses dito Pilipinas. But no kalikago mo mapaniti Estados Unidos tapos sa hang ka nakaalat na degree or iti professionalism iti bang ti nurses mas kumbaga han kayong favor. Han nga ma'am nga kasi dati niya po US President Donald Trump ket kalikagom na nga timunang agserving ket tigiti Amerikano giant. Yeah. Motemetan pinangatwa na pitari pati duman hanga ta diyan Yes. isang epekto at least tigiti adda Amerika ta Pilipino naka-intact na giant. yeah, correct. So nga rod nga it is very this heartwarming para ka dito bago nga graduates tayo. Kasi timet arapaap daket silala ko mano adda pamilyada adda kakabsat da nga trabaho giant nga nurses nga well they are already intact mayat ti panagbiag da giant how about them iso nga ngem siguro iso nga rod gati ko na hopefully and prayerfully the decision of President Trump will be revised. Makita nanto ti kinaimportante met lang iti may differ nanto ti serbisyo iti mesa nga Filipino nurse compared to American nurses. Kasi hang ko nga ay hang ko nga kasangem most of my students will always say, Ma'am, all our patients will always compare us from American nurses and other nationality. And they said that we are the best because of our tender loving care to our patients. So, barbareng detan to itimang revise de panunot na nukas pagarigan ta masapol ko gayam iti Filipino nurses pa lang ito'y Amerikano kunanan to. Ngem at of this moment ket natangken ni President Trump haan ko pa lang kuha detoy kunana kasi ti talaga nga kuha na ket it doesn't need special training for a nurse or for a caregiver to provide a quality care to American people kunana no diket di isong detiket aslag ti ariget additional gastos ko pay lang ti Amerika dito umay dito nga agloan tapnon ti kasta agavelda kadetoy tapos tuno makaalad datay to met at mangsweldo kada kwadat nanginina so nga nalaing ti Filipinos kunana nga ta so biling gatamit ni Apo Trump kada tayo at nawido tayo when it comes to detay panagdiskarte ti biag nalaing tayo at we avail for their federal loans. Ngem tataga po tahan namit kayatin. Siguro agparbeng tepela ngem tuno adda desisyon nga mag-revise dito nga desisyon na akit well and good. Ngem at this moment we are very happy that tayo nga adda takem na iti nga nangato ito'y Pilipinas sa sila ko madigito'y PNA naragsak tayo nga ti Filipino nurses na taget agserbida pa lang umunad to'y. Sadan to mapan American to no makapagserbida mit dito yan countrymen before others. Anyway, diba? Anyway, maraming salamat. Although, iti lately lang, iti pagtugaw ni Trump, iti talagang pinigitan na iti immigration, iti US immigration, kay iti may sa iti patungpal na iti natutukan na presidente iti Estados Unidos. Anyway, maraming salamat, Miss Bernadette Bigot. Thank you again. Po ang Philippine nurses ng Rona dito
Ilocos region. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Back to you, Bombo Janice. Okay.